Direct Tizi Ouzou, micro ouvert, en direct de Tizi Ouzou. Tzemrem ad tessiwlem ar 07 72 13 88 88, Viber. Asawaḍ yelli srid seg Tizi Uzzu, micro ouvert, en direct de Tizi Uzzu. Tzemrem ad tessiwlem ar 07 72 13 88 88, Viber. Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer ttṣawra-kini i d-wwiɣ tṣebḥit-akini, n 28 mars 2020, di temdint n Tizi Uzzu, aql-aɣ di tlemmast n temdint, la place centrale, akka tettwalim, ulac lɣaci aṭas. Ffɣen kan kra n yemdanen dagini. Voilà. Akka tettwalim, d 8:09 dqayeq. Xlan iberdan, walan lɣaci, llan mi ur qwan ara. Akka tettwalim, iḥuna ɣelqent, d 8:10. Ɣelqent tḥuna daɣen. Walit. Walit. Neɣ les boucheries, ur d-zznuzun iyuzaḍ. Donc, yewqem. Ɣelqen. Ɣelqen tḥuna. Akka tettwalim, d talemmast n temdint, ɣelqen les commerces, les commerces akk ɣelqen, la majorité ɣelqen, ufiɣ-d yiwet tḥanut teznuzuy lxebz, sselɛa nniḍen, tagi, taḥanut normal. Ufiɣ-d des boucheries, ufiɣ-d yiwen yeznuzuy lxeḍra, d aya i yellan. Akka tettwalim, talemmast n temdint, llan lɣaci, llan lɣaci, aṭas i yetteffɣen. Aṭas i yetteffɣen. Talemmast n temdint, akka tettwalim, xwal lɣaci par rapport à zik-nni, aṭas i yetteffɣen, aṭas i yetteffɣen, ha, dagi ttdumun yimɣaren, mais malheureusement, ulac, la circulation automobile teqwa. Ɣef temsalt-akini, donc, ad nesɛeddi lmusiqa nniḍen, bac akkenni ur yettili ara lɣelṭ ɣef les images-akini. Llant teqdimin n kra n wussan-ayakini, llant tejdidin, bien sûr, voilà, ad nsel, donc, ad nuɣal ar dakini ɣer lmuziga nniḍen. Voilà, attan ɣur-wen. Voilà, voilà, normalement akkagi, tura ad d-tali lmuziga nniḍen. Voilà. Ayagi qqaren-as tanɛimt, tama n Buzgan, akka tettwalim, akkagini. Ad sneqseɣ ciṭuḥ ṣṣut bac ur yettfaham ara. Amkan-agi qqaren-as Tabucict, tama n Buzgan. Amkan-agi qqaren-as Ires, Tanɛimt, voilà, umbeɛd ar tama-ina, ttbin taddart Tewrirt. Tawrirt, dagi d taddart Takuct, di tɣiwant n Buzgan. Neɣ lɛerc At Yeǧǧar, akka tettwalim. Dagi, c'est le vieux village i d-nzum cwiya kra. Dagi, d aqerruy n At Ziki, la main de Faṭma. Akka tettwalim, dagini. Daxel yella ce qu'on appelle le lionceau, yettbin-d am izem d amecṭuḥ. Daxel lɣarina. Ma dagini, Berqis. Ar zik, fkeɣ i Berqis, ad twaliḍ Berqis. Voilà, wagi d yiwen umkan anda ksem, anda timuɣlawin, tiɣulalin, tiɣulalin i teqqar i umkan-agi, anda seddaw n ubrid yettawin ar Iri Lekdur, Iri Lekdur, dima di Buzgan, yezga-d sennig igran n At Yeḥya Buɛli, Buzgan neɣ At Mizar, akkagi, wagi qqaren-as, amkan-agi qqaren-as Igelmimen. Igelmimen, voilà, tama n taddart n At Mizar neɣ At Yeḥya Buɛli, voilà, wagi qqaren-as Igelmimen. Dagi zik llan igelmimen neɣ amek, axaṭer xeddmen akka igelmimen bac ad ttqabalen, ad ttqabalen ay yeɛnan aman, jemmɛen aman, is ara, voilà, ara irigin, ttɣiḍ i wakken. Twalam tizemrin, xas tru, tru tmurt-agi, mais quand même, il tient bon, akken qqaren. Voilà, c'est des paysages de Kabylie, nniɣ-as ad ten-id-nawi, ad d-twalim, ad d-tmektim, ama d akini, ama d wid izedɣen tama n Buzgan, ama wid izedɣen anda nniḍen. Balak ṣṣut xedmeɣ-t-id s lmusiqa-yagi, iqelleq-iken kra. Voilà. Wagi, c'est une zone, syagi tɛeddant l'avion, wat yettuɣalen, ayen itteddun akk ɣer ccerq, ar Tunes, ar Ṭṭelyan, akkit. C'est une ligne meɛrufet, c'est ṛṛaplan sɛeddayen sufella-agi. Tettwalim Ǧerǧer, tama n Buzgan i d-neṭṭef ttṣawra-agi, Ǧerǧer, Ǧerǧer. Ǧerǧer yessawal i l'Aurès. Hada Aẓru n Ṭhur, i tettwalim ar tama-yin. Wagi d aẓru n Ḥiǧeb. Attan Tzibert. Tizibert d amkan vraiment historique, anda c'est le dernier lieu de la bataille, asmi d-kecmen Iṛumyen ar dagini. Aẓru n Ṭhur, akka tettwalim. Ttṣawra-agi d tiqdimin, i wen-id-nniɣ, nejbed-itent-id, narchive-itent. Nejmeɛ-itent, nenna-yas akka melmi iweɛɛa, ad tent-id-nesɛeddi, ad tent-twalim. Wagi d abrid, d abrid icebba-yi-d Rebbi i d-ittawin di Friḥa arma d Tamda. Voilà, ma cfiɣ mliḥ, c'est comme ça. Ma cfiɣ mliḥ, ma ɣelṭeɣ, ur ẓriɣ ara, balak ɣelṭeɣ. Taseksart-agi yelmed-d quelque chose. Ur ẓriɣ ara ma lǧiha-nni neɣ xaṭi, ur cfiɣ ara mliḥ. De toute façon, d tamurt n Leqbayel. Non, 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 d abrid n Ṣṣwamaɛ, d abrid n Ṣṣwamaɛ. Alamma d, amek i s-qqaren, d Cɛuba, Cɛuba. Akka ciṭuḥ tura, ad naweḍ ar le rond-point-nni, l'échangeur-nni Cɛuba. Ad twalim dinna, voilà. Twalam tura ad yili yiwen ukamyun ad yexdem akk, ad yebloki akk la circulation, ur sɛin ara iberdan, plus diri-ten tiswiɛin, il y a des nids de poule. Iḥudd Rebbi ur ttilin ara les accidents. Llan kra deg ubrid-agi-nni, vraiment, ttṭawalen tirwiḥin-nsen, akked wid izemren ad myewwaten yid-sen. Voilà. Akka tettwali tafsut, melmi kan i d-teffeɣ ttṣawra-agi. Qrib tura naweḍ ɣer umkan-nni Cɛuba, i wen-id-nniɣ, l'autoroute yettawin ɣer Tizi Uzzu. Akka ciṭuḥ, ad twalim, newweḍ-d ar dinna. Nezgel, neqqel ar tmurt, neqqel ar tmurt bac ad neṭṭef ttṣawra-agi. Bibɛid, paysage panoramique. Ad neṭṭef tagi d taddart Tewrirt. Zzumiɣ-tt-id bibɛid. Voilà. Tecbeḥ taddart, tecbeḥ tudrin-agi-nni, Takuct, Tawrirt. Voilà. Wagi d lɣar, d lɣar, ɣar n Brahem. Twalam amkan-agi-nni, deg-s yettɛac tiswiɛin yesɣi. C'est des images n At Yexlef, At Yeḥmed Waɛli, imekwan nniḍen yemxalafen, i d-captiɣ s la caméra. Donc, nniɣ-as, ad tent-id-bḍuɣ, ad tent-id-twali. Voilà, tura newwi-d abrid nniḍen, wagi deg ubrid, cfiɣ-as, normalement, deg ubrid yettawin ar At Wasif. Ad dinna. Non, mačči d At Wasif, xaṭi, daymen d abrid n Ṣṣwamaɛ. Abrid n Ṣṣwamaɛ. Voilà. La route-agi i xedmen deg ubrid i d-yettruḥun di Bubhir alamma d, amek i s-qqaren, Cɛuba, vraiment, c'est une route révolutionnaire. Win i tt-ixedmen, win d-ifkan l'idée, win i ixedmen le plan-ines, win ad rebḥen fell-as, ncallah. Ay axaṭer simplifien tamɛict i yimezdaɣ n Buzgan, i yimezdaɣ akked n Ɛin Lḥemmam, Micli, yettɛeddayen, Iɛeẓẓugen, ad txedmeḍ un détour, annect. Deg mi xedmen abrid-agi, ḥemmlen yimdanen, sont pas obligés ad ɛeddin ɣef Iɛeẓẓugen, avec les encombrements-ines, iberdan-ines iḍeyqen. C'est vraiment terrible. Depuis, ttɛeddayen yimdanen directement ad yegzem ar Buzgan, ad yegzem ar Bubhir, ad iruḥ ar Yillujen, ad iruḥ. Wid ixedmen abrid-akini, nessawaḍ-asen sslam d ameqqran, d aḥmayan, voilà. Am kunwi s yimɣaren, truḥeḍ ad d-tiniḍ awal, ad iɛawed ṣṣer Rebbi. Voilà, d abrid yettawin, nniɣ-awen, les grossistes, twalam, ɣelqen akk les grossistes di Tizi Wezzu, akka tettwalim dakini. Les grossistes n llebsa, akk ttawilat, twalam dakini, d amkan mi qqaren les corbeaux, semman-as akka les corbeaux. Di Tizi Wezzu. Abrid-agi yettawi ar Wennar Amellal. Twalam tqura iḍelli i ṭṭfeɣ ttṣawra-kini, yeqwa, qwa, qwa la circulation automobile, bon, ur leḥḥun ara medden, balak s tigi. F uḍar, mi s tkeryas, aṭas i ttawin, qeṭṭun, ttawin, voilà. Voilà, nuɣal-d ar ubrid. Tettwalim l'activité économique, il est réduite, hein, yeɛni wid ifettḥen les magasins drus, min ɣir wid n l'alimentation, les boucheries, neɣ wiyaḍ ɣelqen. Malheureusement, aṭas ixeddamen i ixeddmen di secteur-akini, amek ara qablen taswiɛt, ur ẓran ara. Ad d-yefk Rebbi liser. Wagi d abrid yettawin ɣer Buɛziz. Wagi yettawin ɣer le centre-ville. Abrid-agi yettawi ɣer Buɛziz. Akka i yettwali. La descente-nni yeḥbes, ṣubb d akter vers la nouvelle ville. Alors, zdat l'université, le côté fer à cheval, neɣ amek i s-qqaren, n Ḥesnawa. Voilà. Nettkemmil vers, ayen amek i s-qqaren, les feux tricolores n la ville, Tizi Ouzou, la nouvelle ville. Voilà, nqedder dinna, dakini, le stade Kamal Ɛawis, lɛeb, ad t-yerḥem Rebbi, site internet n baba-s, uman taf Kamel Ɛawis. Bien sûr, Kamel Ɛawis, il mérite mieux. Mais c'est déjà ça. C'est une reconnaissance. I ulɛab, l'attaquant yessen, lɛab ameqqran, Kamel Ɛawis, ur t-nettettu ara, terḥem Rebbi. Iǧɛel Rebbi d acu i d-yenna s ṛṛeḥma. Voilà, dagi aql-aɣ di centre-ville. Le centre-ville. Le centre de la nouvelle ville. Surfet-iyi, aql-aɣ zdat la poste, l'annexe la mairie, akkit wagi d abrid-nni, voilà, donc, di la nouvelle ville. Wala ma yeqwa ara lɣaci deg iberdan. Twalam yiwen ileḥḥu syin. Tagi s iḍelli i tt-id-wwiɣ, donc, on peut dire le 13. Tagi escalier yettawin vers la cité-agi-nni, ar Lewsan. Neqqel-d ar centre-ville s lemɣawla. Yebɛed Rebbi, ad neḥbes kan dagi, bɣiɣ kan ad d-sliɣ ttawilat-agi-nni, surtout la vidéo, i d-yemmel gma-tneɣ Fouad di Lyon. Fouad, tanemmirt-ik, donc j'arrive à intégrer les vidéos, il est direct, c'est une bonne chose, merci imi i d-temmleḍ ttawilat-agi-nni merra. Ad wen-iniɣ akkani, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ad ken-id-mlileɣ tameddit-agi-nni, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Ad ken-id-rreɣ s ttṣawer ɣer la ville Tizi Ouzou. Voilà, ad ken-id-rreɣ voilà, aql-aken di la ville Tizi Ouzou. Aql-aken tura akkagi, c'est vraiment des images teswiɛt akkagi. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ tameddit-agi, akka wen-id-nniɣ, ar tufat.